Bonjour à tous, j'espère que vous allez très très bien. Aujourd'hui, on va s'occuper du nouvel espace à planter dans le coin du feu de bois, le jardin du feu de bois, c'est comme ça qu'on l'appelle, parce que j'essaie de trouver des noms pour chacun de mes espaces, tellement le jardin est grand, il faut qu'on trouve des noms. Bref, donc ça c'est le jardin du feu de bois pour ceux qui ne savaient pas. Et donc je vous avais déjà parlé de mon projet dans cet espace, enfin mon projet, non. Je vous ai pas parlé de mon projet global parce que en fait ça c'est juste une première ou deuxième partie du projet, mais j'ai vraiment une vision de totalement changer cet espace, ou en tout cas de le transformer, de le modifier. Et ça, c'est juste un début. Donc, comme vous pouvez le voir, je n'ai toujours pas investi dans les outils adéquats pour creuser, n'est-ce pas? Mais j'étais très surprise parce que la terre était très molle. J'ai pas eu beaucoup de difficultés. C'était pas comme quand j'ai creusé pour la terrasse. Je vous assure que c'était autre chose à ce moment-là. Donc ça va. Même si j'ai pas les outils, ça va. Quoi qu'il en soit, j'ai creusé un petit peu moins large que ce que j'avais prévu de faire, tout simplement parce que je me suis dit que ça allait être plus facile pour moi. Et vous savez, je peux toujours revenir dessus, un peu comme les îlots. Je peux toujours revenir dessus, faire un espace plus large, modifier, c'est pas très grave. C'est une première partie, comme je vous l'ai dit. Alors, le but aujourd'hui, c'est effectivement de tracer la ligne, la courbe, ensuite de retirer le supplément d'herbe dans les contours, mais je vais travailler intelligemment cette fois et ne pas retirer toute l'herbe. Parce que franchement, quand j'ai fait ça pour la terrasse, c'était terrible. J'ai eu mal au dos pendant 3 semaines, c'était pas possible. Donc j'ai décidé de travailler intelligemment cette fois. Là, je suis en train de mettre à niveau la terre parce que j'ai l'impression que c'était un petit peu plus haut, juste en face de la maison. Donc, j'essaie de mettre à niveau pour que tout soit au même niveau, en fait. Donc, ce que j'ai décidé de faire, c'est d'utiliser ceci, ce que j'avais fait sur le premier îlot, n'est-ce pas? Parce que, quoique sur le premier îlot, j'avais quand même retiré tout toute l'herbe. Et ensuite, j'avais mis ce tissu anti... Je sais jamais comment l'appeler, ce truc-là. Je connais le nom en anglais, mais en français, je sais jamais comment appeler ce truc. Mais bon, vous savez, c'est pour éviter que l'herbe repousse. Donc, je me suis dit, écoutez, franchement, aujourd'hui, j'ai pas envie de creuser pendant des heures. Je vais utiliser ça. Ce sera très bien. Sur le premier îlot, j'ai pas de mauvaises herbes qui ont repoussé. Et en plus, j'ai décidé de doubler parce que c'est une texture un petit peu différente que celle que j'ai utilisée auparavant. Donc, j'ai doublé pour être sûre que l'herbe ne repousse pas. Il y a beaucoup de personnes qui vont vous dire que ce genre de choses, ça fonctionne moyennement. Très honnêtement, sur le premier îlot, j'ai absolument rien qui a repoussé. Je n'ai pas de mauvaises herbes. Je n'ai pas... ouais, j'ai rien qui a repoussé, sauf dans les espaces à planter où j'ai forcément fait des trous pour pouvoir planter des plantes. Et dans les trous qui sont un peu plus larges, parfois j'ai des petites choses qui repoussent. Alors voici où sera l'arbre. Donc je pense que ce sera un érable. On verra. J'ai encore des doutes. J'aimerais mettre un érable ici, mais j'ai encore des doutes. Dans ce petit carton, j'ai toutes les plantes que je vais intégrer dans cet espace. Enfin toutes. Non, je vais en ajouter après. Mais toutes celles que je vais intégrer là tout de suite. Donc en tout, j'ai 7 hostas, 2 astilbes. Alors est-ce qu'on dit astilbe ou astilbé? Je ne sais pas. Je crois qu'on dit astilbe. Et un, un encolie, une encolie, il me semble. J'ai 10 plantes en tout. Donc ce sont des plantes racinées ou des rhizomes. Et je voudrais planter aussi ça, ce sont des bulbes qu'on plante au printemps pour l'été. Alors à la base, je voulais les planter ici, mais j'ai changé d'avis et je les ai plantés sur la plate-bande qui est juste à côté. Mais bon, bref, ça reste dans le même espace. Donc voilà, j'ai pas mal de choses à planter. J'ai pas mal de boulot encore à faire. Donc j'essaye de trouver un espace pour chacun, sachant que j'ai la description de chaque hosta. Certains poussent très très gros, d'autres un peu moins. Donc j'essaye de leur trouver
l'espace nécessaire pour pas qu'elles soient trop serrées les unes, pour pas qu'ils ne soient trop serrés les uns contre les autres. En complément, j'utilise un terreau pour le sol qui est enrichi déjà en fertilisant et en plein de bonnes choses. Comme ça, j'ai pas besoin d'ajouter du fertilisant en plus. Je pense que ça va faire beaucoup de bien à ces plantes qui sont toutes nouvelles et qui sont en pleine évolution. Et puis également parce que j'ai jamais planté dans cet espace. J'ai jamais planté, donc je me suis dit le sol doit pas être hyper riche. Le sol est peut-être pas prêt à recevoir des plantes là tout de suite. Il aurait fallu que je le travaille un peu, notamment parce que je n'ai pas du tout fait ce que j'ai fait dans les autres îlots, c'est-à-dire que j'ai pas enlevé l'herbe, j'ai pas, enfin vous me direz j'ai fait ça que pour le premier îlot. Bref, vous savez de quoi je parle. J'ai pas travaillé le sol, tout ça, donc je me suis dit ajouter un petit quelque chose, ça va leur faire du bien. Donc je fais mon petit trou, je creuse, je retire l'herbe qui est en dessous, je mets le terreau qui est en dessous de côté, je mets mon terreau tout frais, bien enrichi avec plein de bonnes choses, et ensuite je plante mes bébés plantes, mes racines, et voilà. Je précise aussi que je pourrais toujours agrandir les trous plus tard. Si vous vous dites: «Mais certains des trous sont un peu petits et la plante quand elle va grandir», je peux toujours agrandir les trous plus tard. C'est ce que j'ai fait d'ailleurs sur le premier îlot. Il y a certaines des plantes qui sont un peu plus grosses que quand je les ai plantées et du coup j'ai agrandi le trou, donc ça c'est vraiment pas un problème. Ne vous inquiétez pas pour ça. Ma caméra m'a malheureusement lâchée à ce moment-là, donc j'ai tout planté et je vous retrouve après. Comme vous pouvez le voir, j'ai déplacé mon rhododendron qui était devant la maison, qui était en plein soleil et qui avait tendance à cramer. J'ai fait mes petites recherches et le rhododendron pousse très bien à la mi-ombre, mi-soleil. Donc je pense qu'il sera heureux et ne vous inquiétez pas, il n'est pas trop près des arbustes. J'ai calculé, j'ai fait toutes mes recherches, j'ai mesuré, j'ai tout planté et maintenant il faut que je fasse attention de ne pas marcher dessus parce que comme ce sont des petites plantes, des petits bébés, voilà. Et je vous montre aussi le bordel que c'est quand vous faites ce genre de choses parce que c'est bien joli de regarder l'espace à planter et voir les progrès, mais autour, il y a du bordel aussi à nettoyer après. La prochaine étape, c'est mon étape préférée, le paillis. Parce que quand vous mettez le paillis, ça veut dire que vous avez terminé. Alors c'est vrai que là, j'ai pas encore mon arbre, parce que ça va être quand même la pièce maîtresse. J'aimerais aussi ajouter des persistantes. Il y a certaines persistantes qui grandissent et qui évoluent et qui se plaisent très bien dans les endroits mi-ombragés, voire même totalement ombragés. J'aimerais aussi rajouter un azalea, j'aimerais tenter. J'ai un petit peu peur que les lapins bouffent les fleurs, mais comme les lapins ne touchent absolument pas les fleurs de mes rhododendrons, je me dis, il y a des chances qu'ils ne touchent pas les azaleas. Oui, donc je pense que quelques persistantes bien vertes, une azalea, peut-être un autre rhododendron derrière. Et puis, je vais laisser aussi les plantes qui sont déjà présentes grandir, voir un petit peu la place qu'elles prennent pour voir ce que je peux ajouter au milieu. Si vous vous souvenez bien, j'ai aussi fait pousser des encolis, des graines d'encolis qui certaines ont pris, qui sont encore dans mon sous-sol et que je laisse pousser un petit peu plus, donc que je planterai certainement dans cet espace également. Donc j'ai hâte de voir comment ça va prendre, j'ai hâte de voir bah là cet été ou plutôt même au mois d'août parce que pour le mois de juin, juillet, je pense que ce sera encore petit. Mais au mois d'août, ça devrait être vraiment très intéressant. Je suis trop excitée.
Comme vous pouvez le voir, j'en ai profité pour rafraîchir aussi le paillis de l'autre côté, sur l'autre plate-bande qui est reliée à celle-ci. J'ai fait une courbe qui vous allez voir quand je vais vous montrer à la fin, vous allez voir que là où j'ai relié les 2 plates-bandes, la courbe est pas totalement je sais pas comment l'expliquer. La courbe aurait pu être un petit peu différente, mais il y a une raison à ça. C'est parce que je compte agrandir cette première plate-bande à terme. Je vous l'avais déjà dit, c'est un projet pour plus tard, mais je l'ai déjà en tête, donc j'ai essayé de tracer cette seconde courbe de manière à ce que ce soit plus facile pour moi d'agrandir la première plate-bande. Je ne sais pas si ça va être très clair. J'ai ajouté une grosse pierre que j'avais devant la maison et qui ne me servait à rien. Je me suis dit que ça pouvait être mignon en plein milieu, d'apporter un petit intérêt. Et puis, on a terminé. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires. Et on se retrouve très très vite dans une prochaine vidéo. Bye!